máš vodu, máš všetko. Poslúchaj. Voradko lovo. Máš to, prestaň. Máš to. No ide večer, už pekačky budeme peciť. Treba nachystané. Tady. To. Včera sme si s Adriánem aj trešterili. Kúpime púlku. A už máš tú plotenku? Co? Tú plotenku máš? Tú plotenku. Jakú plotenku? Normálne na ohni. Prírodne. Či říkáš, že plotenku kúpite? Ale máme variť, už máme. Mhm. Máme, no, dvojplotenkový. Tak nech ti ho ukáže. Idem, musím ísť. Dobre teda. Adrián, zamkni. Počkaj. Potom zvlášť pekačky, ale tam ti tie dvere a potom urobíš na tým. Pekačky hlavne. Však ty nejdeš do Bunu? Ja pôjdem len Peťa na Mikým na prevenu. Ale dám ti tie dvere a kúpiš večera, aby byla treba kúpiť. Malou banda. Dobre? Keď budeš u toho Flory, víš čo myslím? Tak, niečo na starost, ja idem dole. Ale čujem ho.